Dear Mr. Longley. Max abarte kiraw? Nagkarimot kiti nga agbalbaliw, no agkasar kaminton, tatang. Agam sigurado ka nga agbalbaliw nga agpaisaw? Buwan mo't siguro Rinugyan na mo't tinagbaliw. Saan mo't nga agin inom? Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno di kanto ag konsumisyon. Konsumisyon mo to ti asawa no nalaing nga uminom. Kita ni nanang mo. Pinili nak, tadyak agin inom iti arak. Ay ayatak ni Max, tatang. Kat ay ayatan nakmat. Iso apatyak nga agbaliw to dayjay. Anya ngay, imanugot ka di dagiti dadakal mo nga kalaysatan? Basta agbaliw ka kanun. Isardeng munti uminom iti arak. Wen mira, promise. Isardeng kunti uminom iti arak. Liklikam matan dagiti barkadam. Iti kasta, maliklikam ti aginom. Wen, tungpalak amin na kayat mo. Kayat ko ngamin at talaga nga kalaysatan. Uray syakmut Kayat kumatan nga agkalaysata. Lukas tarod, dumanon kamin. O sige, kaano nga iti umayo? Ibaga kadananang kantatang, tadumanon kamin ton Sabado. O sige nga rod, ibagak mat kadatatang kananang. Anya, talaga ang makiasawa ka kan ni Max? Wen, Alma, natulagan ti kasarmi iti Sabado. Anya nga iti kinayat mo kan kuana. Kat ammo mat anapaklan abarte kiro. Amin a tao, kat adda pa nagbaliw na, Alma. Patsak nga agbaliw to ni Max. Ay ka nasayat, ano agpaisong agbalbaliw? Si kanto ti kaasi no saan nga agbalbaliw? Aywan gayam, may sakan to nga abay, Awan Day talaga yan. Talagan samat ang nagbaliwan ni Max, anak. Pagkunaan nyo iti dayta, nanang. Nasabat ko dagiti barkada na anabartek da. Ang awan mo't ni Max akadwada. Mabuteng agbartek dayjay, nanang. Nagtungtungan mi nga rod nga isardeng nanti agbartek. No syakla ti masurot. Jak kayat ni Max apakiasawaam. Kitaam ni Nadia anak ki asawa iti bartek. Nauma iti asawa na. Anya ngay ita, nagsinadamot laeng. Saan siguro akinasaon ni Nadia ti asawa na, nga isardeng na ti aginom, sakbay ang nagkasarda. Ammo pa yan. Ammo namot ngamin abartek dyan na kiasawaan na. Sa ita, isina na. Saan nyo ama pabasol, nanang? Amangan mo't no saan nan amaanusan? Umadanin ti kasarta, Mira. Kaslasaan ako na makauray. Ay, uray syakmat, Max. Katagyaman tain sardeng mun tinaginom. Parakan ka, Mira. Kabalak nga ramidan ti amin, parakan ka. Agyaman Max. Ikarikmot kan ka nga agbalinak to anasaya at nga asawa. Kayat ko anaragsak to ti bangunan ta pamilya. Kayat ko saan tanto nga agap-apa. Apay, mano ayat ti kayat mo nga anak? Uray dolaeng. Uray talo? O sige, basta nagagat kan to nga agtrabaho. Uray itakat nagagatak mo't. Sa bagay mo't kit dihi Ay na, kablaawan kayo anak ko. Sapay ko mata naragsak ti panagdenayo iti agnanayon. Taing karim Max, saan mo aliplipatan? Saan mo to ko maapagkonsumisyonen ti anak may? Wen tatang, ikarik day ta. Alangan rodan, tatang, nanang, asikaswan tayon dagiti bisita. Ado ti agsangpet. Kumusta nga iti biyag ti adan asawa?
Ay na, ay kat mayat nangruna no ay ayatem tinakiasawaam. Kanayo na kanaragsak. Siyempre, kanayo nan akadwak ni Max. Talaga ka di asaanan nga gininom. Saanan? Liniklikan ng tupay ang dagiti barkada na. Trabaho iti talon laangan ti pagbisbisian na. Ay ka nasayat nga rod, ano kasta? Isong rod nga asikasuwak mat iti husto. Iti kasta, saan ang mauma kanya? Ay, kaano aktumat nga ta amaadaan iti asawa. Apay, awan ka diti agar-aram kan ka? Awan nga rod. Ay, ang mga no agbakbakita kabalasang. Ay, saan ka amadanagan, Alma? Ubing ka pa'y mo. At tuwing titualya kan pagsukatam, lakay, agdigos kan, ta-eksakto mat siguron ang makalutong ag. Nagbanglomot ang tilutlutuang, bakit? Anya ka di asida dayta? Dinengdeng anasagpawan iti intunong abangos. Ayos nga rod, bakit? Alang nga rod, tadarasak ti agdigos. Makapabisin ti ayamuom ti lutlutuam. Oh, apayan bakit? Aldawan, ngam di ka matla bumawon Diyak mo, lakay. Hanggang nagdagsan ti bakik abumangon. Kanayo nakasla maululawak. Anya? Ay kat, ipacheck up ka nga roda na. Ay, paliiwak pa'y No saan latang agbaliw ito'y riknak, mapantanton agpa-check up. Sapay mapanak iti talon nita, bakit? Ay kat, mapankalatan Sigurado ka, akaba alam tag may maysa? Di nakpakadanagan. Sumaya at tumutla siguro ti marikriknak. Anak, dimmagas ije balay ni Max. Kinunana nga umay kakitaan, tamadi ka no tiriknam. Ay, jak manam mo, no apay akastuyak nanang. Kanayon mo tan akasla aglaladutak. Ay na, ay saan nga ta nga aginaw kamutan? Ha? Wen nga agpaiso nanang. Kaano pa'y dyan na odi apa nagbinulan ko? Gagangay day ta amarik na ti aginaw, anak ko. Ang maikatumot lang day ta. Iso nga ano samlaang. Ay katuan nanang. Anya pa'y ngarod ngay. Bakit? Agaw-awis ni pare Samuel. Birthday na ita. Kaya't ko kumamat ti agaliwaksay. Mabalin ka di mapanak maki-birthday? Sige lakay. Palubusan ka. Basta saan kang agpakarabi ilaunay. Awan ka duwami ka ni baby. Ay, uwan bakit? Saan nga agpakarabi Kat agyaman na ka, tapalubusan na. Siyempre nagagat kamot. Kan responsable ka nga asawa. Apay kit din asaan ka apalubusan ngay. Thank you, bakit? Ala, mapanakon. Guston anak ko. Anyaya, tinasakitkan ka. Apay nga itay ka palang asangit-asangit. Saan mo't anabasa tilampin mo? Nabusog ka mo't. Anya nga iti problema. Hey! Gawad naman si Rita, Ni Max. Dalam. Kaslan na bartag. Inakilo ka ti Rita. Max, nabartag ka. Pasensyakan, bakit? Ita lang, Mat. Sige, sumrak ka. Bakit? Mabisina ka. Mabalin ka din nga dasalan na, Kunakman no birthday tinapanam. Saan ka anangan ijay? Nalipatak nga ron tinangan. Gaputa arak ti inununam? Ala, makaamukan ang mapanaggaw iti kanam. Makita mo't nga ubak ni baby.
Itay pa'y asangit-asangit. Jak mapaturog. Kaya't mo asawain. Nabarte ka nagawid ti asawa mi ti rabi ay. Uwan nga ron, tatang. Ti pagbutbut nga. Amangan no narugyan nan ti arak kat itultuloy nan ti aginom. Saan mat siguraw? Amangan no tinimtiman na laang. Nabayag met tinasan nga gininom. Amangan no inikat nan ti bisyo na nga arak. Sapay la kumaa, tatang. Sapay nagdagulit no mabartak. Makigtot ni baby no kasdya nga agsao. Takas ano, nakapigpig sa tingiwat na. Kasaritam latay tinasayaat. Ibaga madinan ulitin ti kasdya nga inaramid na. Wan, tatang, kasaok inton sumangpat. Nasapa ngamin apimanaw kat. Kasla likliklikan nakmat. Amangan no mabutay nga pagungtam. Siguro tatang. Naimbag tadakan. Saan ka din nga agungit? Bakit? Naminsan lang matdayjay. Sigurado ka saan mo nga ulitan? Wen, saanin? Maminsan pa'y nga ulitan, Max. Diyak amon anya ti maaramid ko kan ka. Nagrigat lang arudan apaturugan di anak ta. Sumangpat ka pa'y lang anabartak. Di na kumamat pagkonsumisyonan Saan ko naklang arudan? Ala, yung ka nagluto. Siya kunti makaamo kini baby. Napaturog ko matlaan ni baby. Nagsakit ti bagbagik. Kasano, kayat ni baby kat kanayon anak kaubba. Ay, agidak man pa'y. Tapno makainan na ti sikat ko. Napanan man ngatan ni Max. Abay nga awan pa'y laang. Ay, rabiin. Amangan no napanmanin na ginom. Ay, talagang saan nasumok naman ti aginom. Bakit? Lahat naman si Rina. Ino, ti awanan bain a lalaki. Bakit? Kunakon ka. Nabartak manan. Jaklo katan ti Rina. Sigurado amariing manan ti anak ko. Gaputan nabartak ti amana. Ditang agriyaw. Tapno magunggunaan ka. Ay, maturog akit din. Ay, bigat gaya man. Ha? Ti asawak. Jak pinaunag itirabi. Inakman kita di tabangsal. Pinagap-ap nan dagiti kalablabak nga ules anak kasalapay dito bangsal. Payman. Bakit? Awanan kay tibain? Ha? Ingka ilaba dagiti pinagap-ap mo akalablabak. Ha? Anya kalaki din ay bakit? Makapakigtot ka mat. Maturog na tao. Sinaplitan nakit din iti ulays. Hindi nakmat ngamin pinaunag. Awan mat pagidak. Nagkunang ngamin nga agbartag ka manen. Awanan, Max! Nasumok mo manen ti arak. Ay, unay kamatan. Kunam nga agbalbaliw ka. Ngam itatadan anak ta. Nagsubli ka manen nga ginom. Sorry, bakit? Urek bakit bartagak ta nagagatak matlatang agtrabaho? Ay, anyamatan. Itapay mat anaawanan ti karga ti tangkemi. Awan pa'y ni Max amapan mangisakada. Dito ya kunruar nga agluto. Bakit? Abi, dito yung karuar nga agluto-luto ay. Awanan ti karga ti tangke tayo. Kasano amapan mo isakada kat nabartak ka manan. Ay, maakon kan ka, Max. Talaga ka di asinubliamon ti arak? Nilakit din ti bakit kaya tagungot manan. Umay ka man kiti tarakupang ka. Tapnosan kan nga gungit. Tarakupang tarupang! Anday ko. Abay ngay,
pangormumatan kanyak dito palihok. Maulawak sa bakit? Gunggo naman. Maulawak. Kayat mo, tanayunak pay, Huston, bakit? Huston. Amom ka day, anak ko. Agong unget ka no dagiti dadakkel ni Max. Nakita dati kamo, all itimuging ti asawam. Awan bibiyang ko, nanang. No ti anak da ti kampiyan da. Isublikon ka dakwada ti anak da, no isot kayat da. Ay, amangan no umay da kakasarita, dagiti dadakkel ni Max. Di umay dalaang. Apay, atrasak ina. Isakit-dakit din di bartak nga anak da. Natural laeng nga isakit da. Ta anak daket nga rod, anak ko. No talaga anasaya at da anaganak. Bagbagaan da ti anak da, nanang. Apay adida inati pa nga agbartak ti anak da. Nagawan kat akong sinsyamaon si Kamira. Ti asawam timang bibiyagkan ka. Ngam naaramid mo kit din timang pangorkan kwa na. Huston, tatang. Da kami nga agasawa ti agsarita, may papaniti da ito eh. Ay, awan maun, Max. Baybay amlatan apang panguran na ka ti asawam. No saan abartak ti anak yo, tatang? Awan ti kasta amaramanan na. Kaya't mo tayo darum ka, Mira. Ay, gapo iti inaramid mo iti anak ko. Siyak tupay nga amana, diyak maaramid ti kasta. Sige, agdarom kayo lata, tatang. Saan kayo nga atrasan? Imbes ngamin abagbagaan nyo ta anak nyo, ngam konsentiran nyo mat. Huston, bakit? Saan kan makisubang kini tatang? Bayam, saan ako nga ginom iti kaano man? Sorry, kat gusto ko man. Gapu iti panagsinong batmi iti ama ti asawak, saanen nga inulit ni Max tinaginom. Ita, addaan kami iti talo nga anak, ket naragsak kami asa nga pamilya. Tuy pagayam mo, Mira. Agyaman pagayam Mira iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, naswerte kapaylaeng iti asawam. Tangamin, sika, tinangkabil ken kuana. Sana kas kadag iti daduma alalaki, nga isuda ti agkabil iti asawa da. Ala, sapay la kumangarod, tagtultulo yen ti kinaragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinged iti naga na Mira, at taga San Fernando City, La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.
Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Cheryl. Manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nugayam nagayat ka itinalabas. Nalabas tumet ti pan nakapasakit. Arik naam. Tay kunada nga ruden. Amin analabas. Dakas. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Cheryl. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Agyaman nak Cheryl, ha? Agyaman nak iti panangaklon mo kanyak. Jak ninamnama asong batan nak ita akasangay ko. Sinigurado klaang, no talaga anapudno ka kanya. Talaga amat nga minanapudnuakan ka. Kunaktupay no ni Patrick ti song batam. Gayam laang ti pangibilbilang ka ni Patrick. Sikati nakarignak iti ayat. Daytoy ti karagsakan akasangay ko. Ngamin, daytoy mat nga aldaw ti panangsongbat mo kanyak. Itata sinungbatan kan. Mas at daw ko mga igad ti agadal para iti masakbayan ta. Wen, iti daytoy akin narigat ti biyag. Ay, jak kahit asayangan ti kwarta dagiti dadakkel ko. Masyanak mat kadakwada ngagtaltalon. Isong agtip-tipidak. No kayat mo ada extra akwartam. Apay adi nagtuladan. Ada sideline ko. Wen, urayak lang ti awag dagiti nagaplayak. Imbagkan ka, ah. At dalang aroden mabalin ti pamilyam. At dapay sideline mo. Iso asaan mo a problema ti kwarta. Lukasta, kayan ayat mo ni Ron? Wen, Marie. Sigurado ka ka din kan kuwana, Cheryl? Wen, napanagnagakmat nga ay ayatan na. Isa sinong bata kun Okay, adakan ka dayta. Laglagi pa, narigat ti ma-heartbroken. Apay, ada ka din experience mo, ha, Daisy? Awan pa imat. Ngam, adda amok an heartbroken. Asino man? Classmate ko idi high school Ha? Nagubing matan ana heartbroken? Siyempre, na in love. Soft drink. Ay, kaasi matdayjay a classmate ko. Iso asi ka, Cheryl, itatadan boyfriend mo, saan mo nga ayaten iti sobra-sobra. No di mo kayat, sobra-sobra mat asakit ti mariknam. No kas pangarigan tamapukaw mo. Siyempre, saan mo ang maibagatigasat? Wen, teacher. Expert kan iti kakastaba, naga. Ay na, isi-share ko lang kan ka tinapaliiw ko. Kasano, naawat ka ka din iti ko nam anagaplayam iti trabaho? Ay, saan nga rod? Saan da pa'y mat nga imawag? Iso nga langanan siguro? Saan ka amaawanan iti namnama? Padasa man ti agaplay iti sa bali. Maawat kan tulad ta. Dayta ti kayat ko ken ka. Patpatib ka rin makanayon ti pakinagam ko. Siyempre, asino kumangay ti sabali ang mga ramid iti kasta, no di siya akaayan-ayat mo? Agyamanak, tasimang bay ka itibiyag ko, Cheryl. Sapay ko mga rod, tasaan mo to pagsakitan tinakam ko. Apay ko mapagsakit ag tinakam mo. Anya nga iti amok nulukwan nakto. Si kakit dimit. Apay, anya ti pagkit-kitam kanyak. Mangloloko? Saan makit di? Ala, umay ka. Mapantay ti school canteen. Cheryl. Wan, amok. Awan allowance mon. Saan ka amadanagan? Siyak ti agbayad. Mababainak kan Cheryl. Ngam di ka madanagan. Into na danton kwartak. Itintong inginain a restaurant ti pangipanakan ka. Ha? Kat siyak tumat ti agbayad. Okay. Laglagi pagto akanayon dayta. Saan na bale? May satawan lang Agradwartan. Bili ba ka talaga kan ka, friend? Na-inlove kan samot ten. Agasam day tangay. Tunggal ada date yu kan ni Ron. Sikat ti aggas-gastos. Anya ngay nga ron, katawan mo't kwarta di tao. Bumawin to mo't ay, ito na da kwarta na.
Kan may sa, siyak ti mga awis kan kwa na arumwar. Kaya't ko ngamin akanayon ang makadkatwa ni Ron. Ay, di mo unay, friend. Numaamon ni Daisy akas tatiar aramidam. Kakaasi kanto manan iti sermon. Iso nga rod asaan ko nga ibagbaga kan kwa na. Si kalaang ti pang ibagbaga Papa, saan ang makaawid ita? Busy ak ngamin diti pagadalan. Kailiw kan, iha. Saan kayo ang madanagan, Papa? Inton mawaya anak, agawid ak matlaang. Alaman nga ron, iha. Ay, erwar mo tulang arudan ti kwarta nga ipawit ko kan ka. Agyaman ak unay, Papa. Awan ang yaman na, iha. Basta saya atam ti panagadal mo, ha? Sana balay. May salangan atawan, agraduate kan. Wan, Papa. Saan kayo ang madanagan ta makagraduate ak? Kumusta kan, Cheryl? Oh, Patrick, si kamad gayam. Mabalin ka diti makitable. Awan ka di kadwam? Sige, agtugaw ka. Awan ka, Dwak. Apay asaan mo kadwa ni Ron? Adapay class na. Kat kumusta kayo maten? Naragsak ka kadimat lang kan kwa na? Wen, sa anak nga agbabawi, anak ayan ayat kan kwa na. Amom Cheryl. Aging gaita. Ay ayatan ka pailaang. Patrick, lipatin na kon. Nagadumat a babae dita. Sikate ayatek. Sikalaang tinakarik na ak iti kastoy. Ngamsaan ka madanagan. Maawatan ka. No talaga adinak kayat. Maklon ko dayta. Agyaman na maawatan na, Patrick. Pudno ka diti di manon kanyak. Anaggidan kayo anagmerienda kini Patrick. Awan mat siguro ti dakas na, Ron. Nakitay ba lang mat kanyak? Kan kinumusta anak laang. Awan mat madi nga inaramid mi Ano mabalin? Diyak kayatin nga kuyog kayo. Liklikam ko man ni Patrick. Amok nga dapay laang riknanakin ka. Agselselos ka kadi? Sikati sinong bata, Ron. Sikati ay ayatak. Iso asaan ka kumamot nga agselos ka ni Patrick? Pasensya ka na. Ngamjak amo nakapay akastoy tiriknak. Agtalag ka kumakanyak. Ngamin, si kalaang ti ay ayatak. Awanan sa bali. Congratulations, iha! Ay namaragsakan at tanaggraduar ka matlaangan. Agyaman nak, Papa. Agyaman nak iti ado arigat yung anang paadal kanya. Welcome, iha. Inaramid ko lang ti pagrebangak. Congratulations, Cheryl. Congratulations, Metron. Kaya't ko ayam amukan ka ni Papa. Papa, iso ni Ron, tinobyok. Naimbangal daw yo, sir. Kastamat kan ka, iho. Ay na, iha. Apay asan mo nga imbagbaga nga dagaya man kaayan ayat mo? Planok at talaga ayam amu kada kayo. Kalpasan ti graduation, Papa. Sige ahan. Sumurot kan kanyak. Agim imbitar ti barkadak iti birthday na. Di mat kinunakan ka nga adda trabaho. Saan ka mabali ni agabsent? Saan nga roden amapan? Awan mat kadwak. Apay ngamin amasapol nga adda kadwam. Sakto lang ti awan partner na numapanak. Isu asaan ako na dumaray. No kayat mo, kasaritak lang ni Daisy. Ta iso ti kadwam amapan. Kababain mat iti barkadam, no saan ka amapan? Kaya't nakatamot ti mapan? Padasak akasarita. At dangamin pa nagtalag ko iti radya agayam ko. Amok amabantayan na ka. Anya? Aramidan nak nga escort ti boyfriend mo? Sige na, friend. At dangamin trabaho iti day nga aldaw. Kat saanak amabalin nga agabsent. O, di mapan nga agmay-may sa. Apay amasapul pa lang akadwa. Saan na nga rod akayat?
Saan la ka nun amapan wag may samat laang? Masadutak, friend. Alan friend. Please. Ilibre kan to, promise. No saan ka la agayam? Thank you, friend. Talaga alav nak a friend mo. Lunch break kan, Cheryl. Anya pa lang teraramidam. Umunakan, Patrick. Sumaruno aktulatan. Ilupas ko lang to aramida. Ay na, umay kakit din. Bisbisinam lang ti bagim. Ituloy mo to dayta intun madamdama. May mayat matlaeng ti adda kasango na amangan. Intun kwan, nalipatam man ang tinangan. Sige man laangan. Dagulit ka matan niya. No apay ngamin asinurot nakpay laang diti pagtrab-trabahwak. Ha? Uy, atap mo lang dayta. Kinunak lang aroden. Ajak ammo adito iti pagtrab-trabahwam. Di ka nagulbod. Amo nga dapay laang panagayat mo kanya. Awanan na niya. Napukaw ti panagayat ko kan ka. Pagayam lang ti pangibilbilanga kan ka. Wan, amo. Di ka lang maangawon. Apay nga ta. Manipod ita ibigan. Saan man laang nga imawag, wano nag-text ni Ron. Kumusta nga ta tinapananda iti gayam ko? Makaturturog ako. Nabanugak. Inton bigat laangan ako musta ak tinapananda iti gayam ko. Ay, maturog akit din. Ron, kumusta tinapanan nyo ka ni Daisy? Okay lang, mate. Day talaang ti maibagam? Okay lang? Agistorya ka mat Awan matirumbang nga istorya. Oh, apay anatam na ti panakisaritam kanyak. Mabalin ka di nga kita ta? Mabalin ka di asan pa'y lang ita, Cheryl. Kaya't ko tiag may mesa. Ada ka di problema? Awan, basta kaya't ko pa'y lang tiag may mesa. Sige nga, Rod. Awagan nak tulangan, intun kayat nakon akasarita. Mari, apay nga ta? Manipod idi imatindardaron kan Daisy iti birthday party. Saan pa yan nakisinara kanyak ni Ron? Kan oray ni Daisy. Apay nga ta adyak makontak ti cellphone ni Daisy. Kasta ka di? O sige, padasat nga awagan ni Daisy. Barang makontak ko. Sige man nga, Rod. Mabit lang, ha? The number you have dialed is either unattended or out of coverage. Out of coverage, ma. Try your call later. Apay nga ta? Kas lalikliklikan dak Ay na, saan kang agpanunot iti madi friend? Ni Ron, tirumbang ama kasaritam. Ang mga nobisi lang ni Daisy. Apay ka di. Anya ti ko na mapagsalitaan ta. Ron, anda ka di parikot? Anya parikot? Apay akas lalikliklikan dak. Uray ni Daisy. Apay nga ta? Jack matin makontak. Ang mga nobisi lang. Urayam nga iso ti umawagan ka. Kumusta ti matindaran nyo a birthday party? Okay lang, mate. Nag-enjoy kayo kadimat lang? Owen. Ala, mangantakit din. Ang mga lumamiisan dagiti makan. Cheryl, nagandayo man ang titurong ti imatang mo. Anta ka di problema. Awan, Mat. Dumdum lawak lang. Kaslada nagbaliw ka ni Ron.
ti kayat mo asawan? Saanan akas iti sikod? Kaslapay kid din kanayon nakaliklikan. Anya? Kasaritam Ibagam dagiti madmadlaw mo kankwana. Damdamagak mo at no ada problema na. Ngam kanayon na nga ibaga nga awan. Ang mga nuatap mo lang dayta. Ang mga nubisi lang mo't iti trabaho na. Kasta nga ta. Itataadda tayo diti restaurant. Anya ti kunayo nga ibagayo kanya. Cheryl, tsaka mo, no kasano arugyak nga ibaga da ito Saklatan ti mangibaga iti daytoy, Daisy. Anya ka di ti mapaspasamag. Anya ti rumbang amaamuak. Iti day di aldaw nga matindar kami iti birthday party. At da napasama kada kami. At agdadagsan ita ni Daisy. Saan mi ngayong gagara ti amin? Agpada kami anabartek. Iso apakawanan na kami, Cheryl. Ngamnaskan nga itakdar ko ti dayaw ni Daisy. Anya? Apay anaarami di kanyak ti kastoy. Pasensya kan, Cheryl. Ngamjak nagayatan da ito'y anapasamag. Among matadyak kayat idi timang kadwa ka ni Ron. Ngam pinilit na ka. Isa pang nga asin. Maawatan na kami kuma. Kat saan na kami aguraan. Diyak mo. Diyak mo no anya tisawak kada kayo. Sarte ngam na nakitkitaan ti FB dagiti agasawa. Ag-move on kan, friend. Nabayagan na parparigatam ti bagim. Diyak mo, Marie. Nga maging kaita, ay ayat at pailaang ni Ron. No makitak ti kinaragsak dang agasawa. Ibagbagak iti bagik, arumbang ko maasyak ti adda iti kasasaad ni Daisy. Apay akas to'y tinagbanagan ti relasyon mi ka ni Ron. Apay anagrigat ka makamove on. Malagip kulakat nga rod ti imbagakan ka idi ni Daisy. Asaan arumbang ti sobra pa nagayat. Ngam, patsyak asaan namat nga tanga ingagara ti napasamak. Ang mga no nasulisog dalaang, gaputa na bartek da. Dayta mo ti pampanunotag. Basol ko ti kastoy anapasamak. Gaputa siya tinangpilit idi ka ni Daisy. Saan mo apabasulan ti bagim, friend? Talaga siguro ana ituding nga isuda ti para iti tunggal maysa. Ita, damari kan Patrick ti mangan andingay kanyak. No kasta a makariknaak iti panagliday, Mr. Lonely. Ikarkarigatak ti makalipat, ket sapay lakuma, ta makalipat ak tumatlaeng. Tuy pagayam mo, Cheryl. Agyaman ak pagayam Cheryl iti daytoy apakasaritaam. Awan papanan na, no di makalipat kan tumatlaeng. Ket patsyak adumteng tumatlaeng ti lalaki na ituding aparaken ka. Tatunggal maysa, adda na ituding aparaken kwa na, itinagan ni Ayat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan na Cheryl at aga syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.